Ulun pernah mandangar, ni ulun mandangar, ulun kada tahu jua, cuma ulamanya langsung bakisah, ulun dangar hadir di majelis sidin. Ni ulama besar nih di banua kita, sebanua anam, ulama besar beliau. Beliau menceritakan Nabi Khadir itu mau masuk ke rumah orang yang di dalam rumahnya kadada menyimpan duit. Bila rumah pian handak dinaiki Nabi Khadir, jangan ada duit dalam rumah. Jangan ada duit, sarupiah pun jangan ada duit. Jadi ulun teliti, si guru ni bujuran kah bakisah nang kaya ini kada kah? Ternyata si guru ni dasar bujur, di rumah sidin kadada nyimpani duit. Di mana sidin maandak duit yang miliaran itu? Anak buah sidin mingkutikan. Duit di rumah anak buah sidin, di rumah sidin sepeser pun duit kadada. Jadi bila handak bilanja telepon, atari duit. Anak buah ja maatari. Oh, jar ulun, pantas sidin baucap nang kaya ini, karena mungkin rumah sidin dinaiki Nabi Khadir, karena berkat sidin kadada manyimpan duit dalam rumah. Masya Allah, pian. Bujuran toh. Kita kada sanggup maamalkan nang kaya ini. Kada sanggup, kada baduit dalam rumah. Ah, lucut. Bahkan kita ni setiap kali amalan, mencari amalan supaya kada pagat duit di tangan. Itu tarus tuh nang dicari amalannya. Nah, sudah ulun sampaikan itu ada ceramah ulun di YouTube. Ulun menyampaikan di antara fadilat maulid, yang membaca maulid, wa in quri'a maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam ala darahima maskukatin. Maulid, man rasanya mukaannya lah, man qara'a maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam ala darahima maskukatin fiddatan kanat au dahaban. Siapa nang membaca maulid, di hadapan maulid diandaki duit, baik yang ditempa dari emas ataupun dari perak, ataupun duit biasa, kawa ja duit, asal duit ha, duit kertas bisa aja kan, diandak di hadapan orang baca maulid. Imbah itu, wa khalata tilkad darahima, ia campur itu duit, ila ghairiha, kepada duit yang lain. Duit nang diandak di maulid dikambuh dengan duit nang lain. Maka keberkahannya, waqa'at fihil barakatu, niscaya masuk keberkahan di dalam duit tersebut. Wala yaftaqiru sahibuha, nang ampunnya duit kada mau miskin. Wala tabrughu yaduhu, tangannya pun kada mau kosong daripada duit. Ini amalan supaya panduitan. Duit diandak di hadapan orang membaca maulid. Kena tuntung hanyar kambuh. Insya Allah, bila pian maamalkan itu, selama itu ada, insya Allah kada kosong tangan pian daripada duit. Ada tarus baduit pian. Selama itu ada, ada tarus baduit di tangan.